Margaret, sut dechreuodd y côr yn y lle cyntaf? Wel, fe ddechreuodd y côr tua 9 mlynedd yn ôl. O rhan fwyaf o'r merched pryd hynny'n perthyn i gôr fawr Gwyl Gerdd Trefaldwyn. Ac un diwrnod yma un o'r merched yn gofyn i Jane Hussein fodlon dysgu rai ohonyn nhw fel côr merched i gadw cysylltiad trwy gydol y flwyddyn. Os oes gennych chi gyd gymaint diddordeb mewn canu, fyse côr cymys chi'n mynd i fod yn well? Gallech chi llawer mwy o ddewis wedyn o bethau ganu, yn doedd? Wel, oedd Jane ddim yn pleased iawn yn y dechrau, deud y gwir, oherwydd dwi'n meddwl bod hi'n ffond iawn o gorau merched. Ond dwi'n meddwl bod merched mwy ffyddlon efallai yn dod i'r practisio yn mwy aml yn te na beth sydd dynion. Rhai o broblemau. Rhai o broblemau. Sôn am ymarfer, faint o ymarfer mae'r côr yn neud? Wel, unwaith yr wythnos am tua 2 awr. A wedyn os fydd gennym ni rhyw gyngerdd arbennig neu steddfod, yn ni'n cyfarfod un noson arall hefyd. Pa fath o ganu wedyn mae'r côr yn ganolbwyntio nhw? Ai canu gwerin, canu clasurol? Beth ydych ffefrynnau chi fel bethau? Wel, dipyn bach o'r ddau. Dyn ni'n canu llawer iawn o darnau madrigal, ond dyn ni wedi gwneud llawer iawn o waith codau. Wrth gwrs oedd o wedi sgwennu ambell i darnau i gorau merched, a dyn ni wedi canolbwyntio ar llawer iawn o'i waith o. Ond dyn ni am ganu heno darn y Gylynen, mawl gan i'r goeden y Gylynen gan E.T. Davies.